Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Johan a tumpi 5 a fate 1 in 16 tiang. Cuih hnuah Jesuh cu Jerusalem ah Judah biaknak puai pakhat a um ih a feh. Jerusalem khua ahcun tuu kotka an timi kiangah tili pakhat a um ih a kap ah deu suanmi panga a um. Cuih tili cu Hebru ṭongin Bethzatha tiah an ti. Cuih deu suan sungah cun mina tampi an it teptep. Ṭhenkhat cu mitcaw, ṭhenkhat cu ke-awl le ṭhenkhat cu a zengmi tla an si. A caan caan ah Bawipa ih vancungmi a rung ṭum ih tidai kha a cangter ṭheu. Cuti ih tidai a cang vete tili sungih a dawp hmaisa bik kha an natnak ihsin an dam ṭheh. Curuangah mina pawl cun tidai cang ding kha an hngak. Cutawkah mipa pakhat kum 38 sung a nami a um. Cutawk ih a ih ringring kha Jesuh in a hmu ih kum reipi a na zo ti tla a thei. Curuangah Jesuh in, "Dam na duh maw?" tiah a sut. Cupa in, "Bawipa, tidai a cang tikah tidai sungih i hnimtu ding zohman an um lo. Tili sungah ka vung ṭum ding ka ti laifangah midang in in rak khelh ringring ṭheu," tiah a ti. Jesuh in, "Tho awla na ihphah a la in feh aw," tiah a ti. Hmakhatte ah cupa cu a dam, a ihphah cu a lak ih a feh. Cuih ni cu Sabbath ni a si. Curuangah Judah mi hotu pawl in damnak a ngahtu pa cu, "Tuihsun hi Sabbath ni a si ih na ihphah na fehpi hi kan daan in a duh lo a si," tiah an ti. Anih in, "Keimah i damtertu pa in na ihphah la awla feh aw i ti si," tiah a ti. Annih in, "Cuti ih a lo titu cu zoso a si?" tiah an sut. Asinain damnak a ngahtu pa cun Jesuh cu zo a si ti a thei lo. Ziangahtile cutawkah miburpi an um ih an lakin Jesuh cu a rak feh zo. Neh hnuah cupa cu Jesuh in biakinn sungah a tong ih, "Zohhnik, atu cu na dam zo, curuangah va sual nawn hlah. Culole na parah thil ṭha lo sinsin a thleng ding," tiah a ti. Cule cupa cu a feh ih Judah mi hotu pawl hnenah, "I damtertu cu Jesuh a si," tiah a va sim. Sabbath ni ih mi a damter ruangah cun Jesuh cu an ralsan ih harsatnak an pek. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Pilate in chumtual ah mipi au thawng a thang. Van Bawi fadaw Jesuh sual kip punak a si. Vailam cungah that uh, tiin mipi an au. Leiṭangtu ngei ve lo ruah thinlung kuai e. A mui sam zong hliah awk ṭha lo, cile thisen nih tuam dih maw? A lu cung khi zohman hingkua lu chinchin hna, sahrang hliam bang Van Bawi ka zoh ngam hrim lo e. Hmur le ka ngei lo bang thiam co bia ka khat hman chim ve lo maw ka thi? Diriam in volpom hna siseh, ka Bawi na tuar innak cu kei caah ka thiam conak a si, kei ka damnak a si. A mui sam zong hliah awk ṭha lo, cile thisen nih tuam dih maw? A lu cung khi zohman hingkua lu chinchin hna, sahrang hliam bang Van Bawi ka zoh ngam hrim lo e. sifak nih, kei nih rumnak ka co. A mui sam zong hliah awk ṭha lo, cile thisen nih tuam dih maw? A lu cung khi zohman, thingkua lu chinchin hna, sahrang hliam bang van bawi, ka zoh ngam hrim lo e. Jerusalem hau le lei ah na pan ruangah, van Jerusalem thar khuapi chung na ka hruai. Chiatsermi luruh tla ṭihnung na pan ruangah, thluachuahnak van khuapi nun ngeitu ka si e. A mui sam zong hliah awk ṭha lo, cile thisen nih tuam dih maw? A lu cung khi zohman, thingkua lu chinchin hna, sahrang hliam bang van bawi, ka zoh ngam hrim lo e. Sahrang hliam bang van bawi, ka zoh ngam hrim lo e. Khrih ah duhdawtmi Pathian thu ngainatu pawl, nan zaten cibai. Tuihsun kum 2025 April ni 1 siar ding Baibal bung cang pawl, Ezekiel bung 4 cang 1 in cang 9, Sam 46, cang 2, cang 3, cang 5, cang 6, cang 8, cang 9, Gospel Johan bung 5, cang 1 in cang 16 sungin John bung 5, cang 5 le cang 6nak kan run siar ding. I kan thuthang a thok lai a cem tiang nan caan pe i in rak ngaisak dingah kan run lo sawm hmaisa. Baibal bung cang kan run siar ding. John bung 5, cang 5 in cang 6. Cutawk i a ih ringring kha Jesuh in a hmu i, kum reipi a na zo ti tla a thei. Curuangah Jesuh in, "Dam na duh maw?" tiah a sut. Kum 38 pa a si i, himi hi dam a duh zet nain amah le amah dam awter thei lo, zaangfah i amah himi a thuanthu kan zoh si len vancungmi hin tili a rung cangter ṭheu i, cumi i a rak dawp manman kha an dam ti kha si i, a rak dawp thei dah lo i, cutin tili kiangah caan rei nawn a rak hngaktu pa, kum 38 dam lo pa kha si i, mi Jesuh in a hmuh tikah, i, "Dam na duh maw?" ti hi a suhnak a si. I, hi thusuhnak hi ziangtin na sawn ve ding, ka sawn ve ding timi hi vun zoh a sehla. Curuangah tuihsun kan thupi dingah, "Dam na duh maw?" ti si ke. I, "Dam na duh maw?" timi ah hin Bawi Jesuh i a suh duhnak hi khatlam zawng kan vun zoh tikah, Jesuh amah hi Pathian Fapa a sinak le ziangkim thil ti thei, mi damter thei a sinak thu pawl kha kan hmu thei. Ziangahtile mi damter theitu ka si ti Jesuh in a langternak khal a si tikah, mi damter theinak nei lotu cun, "Dam na duh maw?" tiah zohman kan va ti ngam lo ding. Curuangah Jesuh amah hin mi damter theinak a neih ruangah, hiti vekin mi na parah, "Dam na duh maw?" a tinak kha si, a suh ngamnak kha si. I, Jesuh hin i hiti vekin midang khal hi tulai ṭong kan ti ding maw si, interview A thusuhnak hi a tuahmi midang khal an um hnuaihni i cuang pawl cu tawizawng in kan run rel ke. I Marku bung 9 cang 21nak lamah khan ramhuai polhmi nauhak ih pa kha, ramhuai in a fapate kha khativek ih polh ringring tikah Bawi Jesuh thawi an ton awk tikah hiti ih a sinak hi a rei zo maw tiah Jesuh khan nauhak pa te a pa ih hnenah a suhnak thu kan hmu. Cun Marku bung 10 cang 51nak khalah Bartima, mitcaw khami pa thaw khalin an tong aw ih Bawi Jesuh in ziangtin a sut ti len, na hrangah ziang lo tuahsak ding ha na duh ti khan a suhnak thu kha kan hmu. Cun John bung 21 cang 15 in cang 19 lam kan zoh khal si len, khami nunau kum 12 sung thiput nui hnenah khami kha zoha ka puan i thamtu ti khan a suhnak kha kan hmu. Cun Simon Peter tla kha, midang pawl ih in duh hnakin nangin i duh sawn maw? Tiah vei thum tiang a suhnak pawl kha kan hmu. Cun Marka bung 7 cang 25nak lam khalah Foinisia nunau khami nu thaw khan rei nawn Bawi Jesuh kha an biak awknak thu kan hmu ih khami nu khan a fanu ih hrangih damnak a dil tikah, Bawi Jesuh khan fate rawl laksak ih uico pek a mawi lo si ti tiang khan a rak ti ih, sinain hi Foinisia nunau nu hin a zumnak kha ngol men lo le, cutivek a si ahcun ti men loin, Bawipa, hi cabuai par ih a tlami rawl ṭilfuan pawl hi uico pawl in sar theinak khuan an nei thotho a si ti khan a rak tinak thu pawl kha kan hmu. Cutivekin an biak awknak, ziangtin i sawn ding, ziangti tuah a duh timi kha kanmai ṭong le kan thinlung ih kan duhnak khami kha Jesuh hnen ih kan phuansuah ding le kan sim dan ih zir khan Jesuh hin in damter duh tinak kha a rak si. Hi curuangah kan sim duhmi cu Jesuh hin thil umdan a thei cia thluh ko. Pathian sinak ah ziang vekin thil a ra cang, ziangtin an na thok ih ziangti vekin dam an duh, ziangti vekin tuamhlawm an duh, cuti ka tuahsak a si len, an dam thei ti pawl khal a thei cia thluh ko nain, hiti vekin dam lo pawl tete hrangah hin thusuhnak tete le ziangvek ziangvekin ziangti ka biak a si le ziangtin in sawn ding, ziangti tin ti kha i kanmah minung lam ih kan duh taktak le kan thinlung ih dam kan sernak le Bawipa Jesuh hin in damter thei taktak a si ti ih rinsannak tumpi kan neih ding hi in duhsakmi tla a rak si. Curuangah kanmah minung lam ih kan sinak, kan lungput, kan ruahdan le kan ṭongkam pawl hi kanmah hrimhrim hin Jesuh hmai ih kan phuan lang awk a ṭul tinak khal si. Culo ih khati thusuhnak le a ṭongkam kan von zoh a si ahcun, zoha dam duh lo um ding. Na duh le damter aw, na duh lo le damter hlah, ti khati vek ih ruah pang tla olte. Cuti si lo ih, hi Bawi Jesuh ih duhsanmi sawn cu, hi minapa ih dinhmun kan von zoh khal si le, hi 38 pa tuihsun kan siarmi, himi thuanthu kan von zoh khal si len, Bawi Jesuh in a si dan pawl le a natnak pawl cu thei cia thluh ko nain, dam na duh maw a ti tikah, hi minapa hin Jesuh kha, himi tidai a cang ṭheu nain, tidai a cang lai ah ka dawm ngah lo ih, zohman hnimtu tla ka nei lo ih, curuangah midang in in rak khelh cingcing a si. Curuangah hiti ka tan ringringnak hi si ti ih, ṭhate ih a sinak kha, ṭhate ih amah rori ih a hon sim tikah, thil umdan ih a sim fiang hnu lawngah khan damnak a ngah a si. Cubangin nang le kei khal kan dam lonak tete hi in damter theitu Jesuh hmaiah a sim thul kan thiam a ṭul. Cun kanmah puitling cia kan si ahcun hmun dang kan zoh si len, amah hi puitling a si zo, amah sut uh ti kha a si. Curuangah puitling kan si hnu cun kanmai sinak le i kan dam duhnak si maw, i kan ṭul kan sammi kha kanmah sut i, i kanmah i kan simfiang kha a rak ṭul ti khal kan hmu thei. Cun pakhat ah tuisun i himi kan thubawmtu i kan von lakmi pawl hi kan von zoh si len, hi Foinisia nunau nu khal hi a fate hrangah a si a dilsak. Cun hi ramhuai i polhmi, himi i a pa khal hin hi ramhuai polhmi a fapa hrangah a dilsak ti kha kan rak hmu lala i, curuangah i kan fale i damlonak siseh, nu le pa in Jesuh hnenah simsak theinak le dam dilsak theinak khal kan nei ti khal hi kan fiang. Cun amah upa kan si ahcun, mi puitling kan si zo ahcun kanmah kan sinak tete kha kan sim thiam i, kan ṭul kan samnak, kan damlonak, cutin khatin a si, a rei zo maw in ti khalah, cutin khatin a si, a rei zo a si ti kha a rei le rei lo khal cu Pathian in a thei cia thluh ko nain, kanmah i kan si dan te hun sim fiang ding le kan dam duhnak te kha cutivek a si nain, ka rak dam thei lo si. Curuangah nangmai na um sungah nangmah in in damter thei si ti i Bawi Jesuh kha kan sim thiam le tui Foinisia nui a ti vekin kan fate hrang khalah sehla, ka ti vekin Jesuh in a rak ti tikah, cu si ahcun tiah a kir men lo i, cabuai par i tlami rawl ṭilfuan kha uico pawl in an sar thei thotho. Curuangah ti duhsanmi cu na thluasuahnak himi kannih hrangah a si lo khalen, ziang khalen zaangfahnak hi a hleifuan te tal cu um thotho ding. In zaangfah thotho aw, a ṭenṭo in hramhram in ti i a dil tikah damnak cahnak a rak ngahnak thu kha kan hmu si. Curuangah tuisun i kan thupi vekin kannih hi Jesuh in dam na duh maw, in ti bang hai sehla, ziangtin ha i kan son ding ti tete hi kan rawk sal dingah tuisun ni ah hin kan duhmi si. Kan thunetnak ah dam na duh maw? Pathian in a thu a thar in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Mawi dawt kan nunnak caan hi ṭha tein hei ruat ve hman. A tawi tuk e vawlei ah kan nun caan hi. Nu le pa kan i thi ṭian, pa le fa kan i thi ṭian, u le nau kan i thi ṭian le cim lo i. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ti uh si. Nu le va i daw uh si ti riam tein. Pa le fa i daw uh si, nu le fa i daw uh si, u le nau i daw uh si ti riam tein. Hawi dawt na nu le na pa a rauh hlanah an thi kho, an nun sungah diriam te dawt i zuam. An lungfahter sual hna hlah, ngaihchia in umter hna hlah, ngaihchih lo dingin diriam tein daw hna. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ti uh si. Nu le va i daw uh si ti riam tein. Pa le fa i daw uh si, nu le fa i daw uh si, u le nau i daw uh si ti riam tein. nun sungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fahter sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah, ngaihchih lo dingin lungdiriam tein dawt. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi uhsi, nu le va i daw uhsi diriam tein. Pa le fa i daw uhsi, nu le fa i daw uhsi, u le nau i daw uhsi diriam tein. Hawi dawt na dawt na pasal a rauh hlanah a thi kho, a nun sungah diriam tein dawt i zuam. A lungthin fahter sual hlah, ngaihchia in umter sual hlah. RVA rak thlirtu nan zaten a hmaisa cibai ka run lo buk a si. Tuiṭum ahcun nu le pa pawl siseh, tuilai ṭhangthar mino tampi kan zate kan theih ṭulmi hlanlai kan pupa pawl ih nunphung thu ka run lo hlawm ding. Himi nunphung thu cu February ni 7, 2009, Taisun hrinkhat Silver Jubilee cauk sungta kan run lo hlawm dingmi a si. Nunphung ṭong le caneihnak ihsin miphun kan cang. Nunphung le ṭong a dangdang um loin hmunkhat thluh sehla miphun pakhat kan si ko ding nain, nunphung timi cu a thi thei lomi kumkhua hman ding dan si loin, milai kan ṭhanso vekin a thleng aw reromi dan pakhat a si. A cem zomi dan cu thlun sal ding ti si loin, kan hmailam kan nun khuasak dan ding tumtahnak ah dunglam ih a cang ciami le kan hman dah lomi pawl theih hmaisa a ṭul ṭheu. Hi hlan kan pu kan pa pawl cu tuilai kannih ih umdan thawn dang zetin an rak nungcang a si. Pacang pawl in sam an tom ih biar an kaih. Nunau pawl in hnitawite an veng. Puai ni lawngah hnipuan mawi, angki le puan pawl an sin. Cu hrangah an nunphung tla a rak phundang zet. Conlam thei, sakap thei, ral neh theitu micak ralṭha pawl an rak uar zet. Tuilai ih hnaṭuan tampi kai thei, cathiam kan uar tlukin an rak upat. Zing le zan zu in thei cu milian pawl lawng an si. Theihthiam rualṭha na si ti hminsinnak ah tibur an rak hmang. Ral nehtu lawng in a sam tom parah sawnsen a ton thei. Khuangcawi theitu lawng in khuangcawi congnak an sin thei. Sapi kap theitu lawng in a sam tom parah vapual re a ton thei. Kan pu kan pa pawl in raithawi dan a phunphun an rak nei. Conlam dan khal tampi an nei ve. Sa aih dan, ralcih dan, nupi ṭhit dan, rosar dan, thih le hlo tikih tuamhlawm awk dan, sadawi sakah dan tiin a phunphun an nei. Khuahlan kan pu kan pa pawl cu biaknak picang ngaingai an rak nei lo. Pathian ti khal cu an nei nain a thupi bik ah mualsang ih khuavang, tupi sung ih khuavang, tikua ih ummi khuavang tiin khuavang a phunphun an biak. Raithawi dan an timi cu a thupi bik ah khuavang biak dan a rak si. Khuavang an rak biak ruangah ṭih ṭul lomi tlangsang, tupi, thingpi, lungpi tivek tla an rak ṭih zet. Mithla tla a um tiin an zum ruangah ṭih ṭul na loin thuphanpi an rak ṭih rero. Fimthiamnak le midang pawl ih nun khuasak dan an theih ban lo ruangah harsat thinphannak tampi an rak tong. An neihmi thil hmuah in khuavang an pek ih an neih laimi in lampuai an rak tuah ṭheu. Cuih hrangah zing khuavang ihsin zanṭim ih cu tiang cawlbang loin hna an rak ṭuan nain nuam zetin an um thei dah lo. Raithawi dan. Kan pu kan pa pawl in an nat tikah khuavang ruangah kan na a si tiin an rak ruat. Cuvek thotho in nikhua a ṭhat lo tikah, lo rawl a ṭhat lo tikah, thlisia a hran tikah, tlangrai a tlung tikah, ṭoruah a hmaan lo tikah khuavang ruangah a si tiin an rak zum. Cu hrangah khuavang biaknak an rak tuah ṭheu. Cumi khuavang biaknak a phunphun cu raithawi dan an ti. A tlangpi in raithawi dan cu taksa cungcang rai, innsang rai, khuarai lo le lamthawi dan tiin an ṭhen. Naurai arte hlon, naurai arpi rang, culole arcang rang, thlanluh thlakawh, khalthawi, hringdo, uihring thawi, laihring thawi le khuaza hring thawi tiin an nei. Innsang raithawi dan cu inndang tlei rai, suahnak rai, khuazing rai, thuaite rai, thuaipa rai, vancung lengmete le arcang rang thah. taksa mual in liamsan ta maw? Hrinhniang ṭhangthar in lungkil thi ten kan hlam. Mifim cathiam mi ralṭha, suak thlang e no nawn sana. Hong kir sal in hmu thiam hai sehla kan ti. Sual ro mei thim zingpi kiang thlang law, tar bang kuai e thim thuneihnak Kalvari ah. Jesuh i thisen thawinak in van sui sangka a ong ta. Ni bang en sirsiar thlang e lai lungrawn khua. AD kum 21 tiang lam in hruaitu cungmang bawi, zai hla mawi in na hmin thiang cu kan thangṭhat. Kan lennak zatual nuam hi Khrih hmin in khaisang uh law, Jesuh i lennak Galilee bang in nuam seh. Sual ro mei thim zingpi kiang thlang law, tar bang kuai e thim thuneihnak Kalvari ah. Jesuh i thisen thawinak in van sui sangka a ong ta. Ni bang en sirsiar thlang e lai lungrawn khua. Fing le tlang sang horkuam le nelrawn ram tiang ṭhawng thlu seh.